Hata ni Debata na gabe jamita sadari on, i ma na sian buku Psalmen. Mamungka ma i di Psalmen 34 ayat 9. Songon on ma didok disi. Tapaihut-ihut ma. Dai jala ida hamu ma denggan basa ni Jahowa. Martua ma baoa na marhaposan tu Ibana. I do sahatna. Sude jolma do mangalului ngolu na martua. Ai ngolu na martua i ma ngolu na malua sian parmaraan. Asa ngolu na martua i ma ngolu na marlas ni roha, ngolu na sonang, na berbahagia. Lapatanna, ndang marjea, ndang celaka, alai dapotan tua manang las ni roha. I do baen na tandok sude do jolma marsintahon ngolu na martua. Beha do asa jumpang ngolu na martua? Parpsalmen on mandok tu hita, angka na marhaposan tu Jahowa, i do na dapotan ngolu na martua. Daionna jala idaonna ma angka denggan basa ni Jahowa. Molo so marhaposan tu Jahowa, ndang dapotan i ngolu na martua. Ndang idaon jala daion ni i angka denggan basa ni Jahowa. Ia turpuk on, joujou do on tu hita be, asa marhaposan hita tu Jahowa. Unang tu portibi on, manang tu gogo dohot hamoraon portibi on. Ai marbatas jala margollit do angka na di tano on. Alai ianggo Jahowa ro di salelenglelengna do huasona. Beha do taida angka jolma halak Kristen nuaeng on di jaman modern on, hot do tongtong marhaposan tu Jahowa? Ndang sala hita mandok, nunga torop jolma termasuk halak Kristen nunga bergeser haporseaonna. Nunga torop na marhaposan tu arta dohot parbinotoan na di tano on. Torop nuaeng naung mendakwakan ilmu pengetahuan. Hata ni Debata ndang dihaporseai be. Alai laos di jaman maju na modern on, laos adong muse do na mulak haporseaonna i, haporseaonna tu haholomon na jolo. Porsea tu sumangot ni ompungna na boi mangalehon hatuaon. Nang angka naposo pe nunga olo laho tu datu panungkunan laho panjahahon gurat-gurat ni tanganna dohot angka na asing dope, bentuk-bentuk okultisme. Sudena na tagoari i haliluon do i na mamboan hita tu hamatean na saleleng ni lelengna. Songon halak Kristen hita, tapasiding ma ngolu na songon i. Alai songon na nidok ni turpuk on, sai tongtong ma hita marhaposan tu Jahowa. Ai holan Jahowa do na boi mangalehon ngolu na martua. Alani sai marhaposan tu Jahowa ma hita. Amen. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, huhaporseai hami do Ho silehon hatuaon dohot hangoluan. Alani sai pahot ma hami marhaposan tu Ho. Amen.